بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. ثانيا, шолгӀа, вай ийман дилла дезаш долу хӀумаш дуй эхартара. Царех хьалхарниг хӀун дара? Каш чохь а шина малико барт хоттург хилар ду. ШолгӀа الحوض, Дала пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, делла долу хьовз татол дуй, и хиларе ийман диллар ду. قول الناظم رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, байтахочо элира: ولا الحوض. Хьовз татол хиларна инкарло ма елахь, хьовд хи хиларна инкарло ма елахь. الحوض, оцу байтехь дуьйцуш долу и хьовд, هو حوض النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаран хьовз ду. فإنه تواترت الأحاديث, дуккхачу хьадисашкахь билгалдина ду, أن للنبي صلى الله عليه وسلم حوضا, пайхамаран хьовз хилар. طوله, оцу хьовд олуш долчу хина дохалла, شهر, цхьана баттахь бен некъ бу. Вуьшта аьлча, цхьана баттахь беш болу некъ санна деха ду иза. وعرضه, цуьнан шоралла, شهر, баттахь беш болу некъ санна ду. ماؤه, цуьнан хи, أشد بياضا من اللبن, шурал кӀай ду. وأحلى من العسل, мазал мерза а ду. كيزانه, цуьнан пхьегӀаш, кушканаш, عدد نجوم السماء, стигалара седарчий санна дукха ю. ترد عليه, оцу хинна тӀедогӀур ду, أمته, оцу Мухьаммадан уммат, صلى الله عليه وسلم. ويشربون منه, оцу чуьра хи мийр ду цара. ويذاد عنه, оцу хи тӀера дӀакъахкор бу, оцу хи тӀе буьтур бац, я оцу хи тӀе вуьтур вац, оцу хи тӀера дӀаэккхор ву, كل مبتدع, массо а бидӀаташ юкъадогӀуш хилларг а, وكل مرتد, массо а динах воьхнарг а. فالمرتد, ткъа динах ваьлларг, Делах ваьлларг, يذاد عنه, цу тӀе вуьтур волуш вац, цу тӀера дӀаэккхор ву. ولا يرد على الرسول صلى الله عليه وسلم, цигахь элчанна тӀе вогӀур вац и. وإذا سأل عنهم صلى الله عليه وسلم, хӀетахь пайхамар хоттур ду, لماذا ردوا, и нах дӀа хӀунда къахкийна, и нах юха хӀунда тоьхна аьлла. يقال له, пайхамаре, صلى الله عليه وسلم, эр долуш ду: لأنهم ما زالوا مرتدين على أعقابهم, хӀунда аьлча уьш Делах бевллера, динах бевллера, шаьш лелош долу нийса дин Ӏаддитина цу тӀера дӀабевллера. وفي الصنف الثاني يقال, оцу хьадисан шолгӀа декъехь хӀара жоп лур ду аьлла ду: فإنك لا تدري, хьуна ца хаьа, ماذا أحدثوا بعدك, цара хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа юкъадаьхна хилла долу хӀуманаш. فإنك لا تدري, хьуна ца хаьа, ماذا أحدثوا بعدك, хьол тӀаьхьа я хьо дуьнен чуьра дӀаваьллачул тӀаьхьа цара юкъадаьккхинарг. فكل من أحدث بدعة في الدين, бусулба динехь доцу керла бидӀат юкъа мел даьккхина верг, كالمعتزلة, муӀтазилаш санна, والخوارج, хаварижаш санна, والشيعة, шиӀаш санна, وسائر الطوائف الضالة, кхийолу нийса некъах тилла тобанаш санна, الذين أحدثوا في الدين, динехь юкъадаьхна болу, ما ليس منه, оцу динах доцург, حريون, хьакъ бу уьш, أن يذادوا, юха къахко тӀе ца бита, عن الحوض, пайхамаран хьовзана, يوم القيامة, къематдийнахь. حريون, хьакъ бу уьш, أن يذادوا, дӀакъехко, عن الحوض, оцу хьовзах, يوم القيامة, къематдийнахь. فيذاد عنه, цундела оцу хьовда тӀера дӀакъахкор бу, كل مبتدع, массо а бидӀаташ юкъадаьхнарш, وكل مرتد عن دينه, массо а шен динах воьхнарг. ولا يرده, оцу хьовд хин тӀе ван йиш йолуш хир бац, إلا أهل الإيمان, ийманехь хилла болу нах бен. الثابتون, чӀагӀбелла хилла болу, على الإيمان الصادق, цӀена даггарчу ийман тӀехь, في الدنيا, дуьнен чохь. وماتوا عليه, цунах боха ца богӀуш, оцу тӀехь бала а белла хилла болу. وماتوا عليه, лечу хенахь а цу тӀера боьхна а боцуш белла хилла болу. هؤلاء يردون الحوض, ткъа уьш оцу хьовза татолу тӀе богӀур бу. ويشربون منه شربة, цигахь цара хи а мер ду, لا يظمؤون بعدها أبدا, цул тӀаьхьа цкъа а уьш хьаглур боцуш. هذا هو حوض النبي صلى الله عليه وسلم, и дуьйцуш дерг пайхамаран хьовз ду. فالذي تمسك بسنة الرسول في الدنيا, дуьнен чохь ша волчу хенахь элчан суннатан тӀехьавезнарг, وعمل بها, оцу элчан суннатца Ӏамал йина верг, يرد على حوضه صلى الله عليه وسلم, элчан хьовз хин тӀевогӀур ву, يوم القيامة, къематдийнахь. ويشرب منه, оцу хих цо хиъ мер ду. والذي أعرض عن السنة, амма суннатах букъ тоьхна верг, وابتدع البدعة, бидӀаташ юкъадаьхна верг, وارتد عن دينه, шен динах воьхна хилларг, فإنه يصرف, иза вухаверзор ву, ويطرد عن الحوض, оцу хьовз тӀера эккхор ву. وهذا أشد ما يكون حاجة إلى الماء, иза хине уггаре а хьашт болчу хенахь хир ду. Иза царна уггаре чӀогӀа хи оьшуш йолу хан юй, уггар чӀогӀа церан хине хьашт долу хан юй, оцу хенахь хиндерг ду. ثالثا, кхоалгӀа, къематдийнахь вай ийман дилла дезачарех шина маликан каш чохь барт хоттург хилар ду, хьовз татол хилар ду, оцу байтехь шайхо дагардинчех. ثالثا, кхоалгӀаниг, الميزان, мизан терза хилар ду. Мизан терза долуш хиларе ийман диллина хила везаш ву бусалба стаг. قول الناظم رحمه الله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа къинхетам бойла цунах, байтахочо элира: والميزان, мизан терза хиларна инкарло ма елахь. وهو, иза, ميزان حقيقي, баккъала а долу терза ду хьуна. له كفتان, шен ши кад болуш. توضع الحسنات, адамо дина долу диканаш дохкур ду, في كفة, оцу терзан шина кедах цхьана кеда чу, والسيئات, иштта адамо дина вонаш дохкур ду, في كفة, вукху кеда чу. قال الله تعالى, оцу терзан хьокъехь сийлахь везачу АллахӀа аьлла: فمن ثقلت موازينه, шен диканаш чохь долу терзан кад базбелларш, فأولئك هم المفلحون, баккъала а уьш декъала хилларш бу. ومن خفت موازينه, шен диканаш чохь долу кад байбелла, вонийн кад базбелларш, فأولئك الذين خسروا أنفسهم, уьш шаьш шайн дакъазбевлларш бу, في جهنم خالدون, даимна а жоьжахати чохь Ӏийр бу уьш. وقال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа юха а аьлла оцу хьокъехь: فأما من ثقلت موازينه, мизан терзахь ши кад бу, цхьана чу диканаш дохкуш, вукху чу вонаш дохкуш. Диканаш чу дохкуш болу кад, диканаш дуккха а хилла, нагахь цхьаьна базлахь, فهو, иза, في عيشة راضية, тамехь, реза волчу дахарехь хир ву. وأما من خفت موازينه, амма диканаш чу дохкуш долу кад байбелла, къинош чохь долу кад базбелларг мила велахь, فأمه هاوية, цуьнан Ӏойла жоьжахати чуьра Ӏин хир ду. Яъни, вуьшта аьлча, موازين أعماله, шен Ӏамалш шен кедаш дазделларг бохург ду иза. فتوضع حسناته, ткъа цуьнан диканаш дохкур ду, في كفة, цхьана кеда, وسيئاته, цуьнан вонаш дохкур ду, في كفة, вукху кеда. فأيهما رجح, цаьршиннах муьлха кад беза хуьлу хьаьжжина, فإنه يأخذ جزاءه, цунна дуьхьал шена богӀу бекхам цо хьаоьцур бу, بموجب ذلك, цуьнга хьаьжжина. Яъни, من رجحان الحسنات, диканаш совдоларе а хьаьжжина, أو رجحان السيئات, я вонаш совдоларе а хьаьжжина. وهذا من عدل الله. Иза АллахӀа нийсо лелош хилар ду. أنه لا يظلم أحدا, цо цхьаннена а зулам ца деш хилар ду. بل يجازي الإنسان, муххал а АллахӀа адаман бекхам бо, بعمله, цо йина йолчу Ӏамале хьаьжжина. وهو ميزان حقيقي, и дуьйцуш дерг баккъала а терза ду хьуна. والمعتزلة يقولون, ткъа муӀтазилаш боху: إنه ميزان غير حقيقي, иза баккъала а терза дац. إنه ميزان غير حقيقي, иза баккъала а терза дац. وإنما معناه, мизан бохучун, терза бохучун маьӀна إقامة العدل, нийсо дӀахӀоттор ю бохург ду. فهو ميزان معنوي, маӀнави терза ду иза. معناه, цуьнан маьӀна العدل بين العباد, лайшна юккъехь нийсо яр бохург ду. Иза муӀтазилаш лаьцна агӀо ю, цара и баккъала терза дац боху. وليس لهم دليل, шаьш дечу оцу къамелехь церан далил дац, إلا عقولهم, церан кхетамаш боцург. فهم ينكرونه, цара оцу терзан инкарло йо, لأنهم لم يروا الميزان, шайна терза гина а доцу дела. وهم لا يؤمنون بالغيب, ткъа уьш эхартахь долчу къайленашка ийман дуьллуш бац. وهذه آفة الاعتماد, иза уьш тӀетийжар бахьана долуш даьлла лазар, цамгар ю хьуна, على العقول, хьекъалшна. لأن المؤمن, хӀунда аьлча муъмин стаг, لا يعتمد على عقله, шен хьекъална тӀетийжаш хила везаш вац деккъа. والعقل دليل, шеко яц, Хьекъалалла далил ду. ولكن делахь а, لا يكون هو كل شيء. Массо а хӀума хьекъалах доьзна хила ца деза. ХӀунда аьлча, هناك أشياء, цхьацца хӀумаш ма ду, لا يدركها العقل, хьекъал тӀе ца кхуьуш. فالأمور المغيبة, Дала къайладина белхаш, لا يدركها العقل, хьекъал тӀе ма ца кхуьу царна. فلا تحكم عقلك فيها, церан хьокъехь хьайн хьекъале ла ма дегӀа. وإنما يعتمد فيها, оцу Дала къайладинчу белхашкахь тӀетовжа дезаш ду, على الدليل فحسب, деккъа далилан. Деккъа далилан тӀетовжа дезаш ду Дала юьйцуш йолчу къайленашкахь, хьекъалшна тӀе а ца туьйсуш. فهذا وجه إنكارهم له. Иза цара оцу терзана инкарло ярийн некъ бара хьуна. وعلى مذهبهم الباطل. Церан харц мазхӀаб дуй, цунна некъ бара хьуна и. Муха ду церан харц мазхӀаб? أن الذي لا يشاهدونه ولا يرونه, шайна хьагуш доцу хӀума, أنهم ينكرونه, цара цунна инкарло йо. أو يؤولونه, я шайна гуш доцучу хӀуманна таъвил до цара, маьӀна до цара, بغير معناه, цуьнан доцуш долу, цунна догӀуш доцуш долу, цунна дан йиш йоцуш долу. وهم لا ينكرون لفظ الميزان. Мизан боху дош дуй, цунна инкарло ца йо хьуна цара. لأنه ورد في القرآن, хӀунда аьлча и мизан бохуш долу дош-м Къуръан чохь деана ма дуй, كما في قوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀан дашехь санна: والوزن يومئذ الحق, цу дийнахь нийсонца узур ду терза. فمن ثقلت موازينه, шен диканаш чудохкуш болу терзан кад базбелларг мила велахь, فأولئك هم المفلحون, уьш декъала хилларш хир бу. ومن خفت موازينه, диканаш чудохкуш болу кад байбелла, вонаш чудохкуш берг базбелларг мила велахь, فأولئك الذين خسروا أنفسهم, уьш шаьш шайн дакъазабевлларш бу, بما كانوا بآياتنا يظلمون, тхан аяташца зуламе юкъаметтиг, харц юкъаметтиг цара лелор бахьана. Яъни уьш харц дар бахьанехь, бакъ ца дар бахьанехь, тӀе ца лацар бахьанехь, цара бохург ца дар бахьанехь. وقوله تعالى, сийлахь везачу АллахӀа хӀокху шен къамелехь хьахийна и мизан. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. فلا ينكرون, иштта и Къуръан чохь долу дела цара инкарло ца йо хьуна لفظ الموازين, мавазин, терза, терзанаш бохучу дашан. ولكن يفسرونها, делахь цара оцу дешан тафсир до, ويحرفونها عن معناها, шен бакъдолчу маьӀнанах талхадо цара и. كما هو حالهم, цара и хӀума лелош ма-хиллара, مع سائر النصوص, кхидолу Къуръан чуьра аяташ тӀехь цхьаьна. يحرفونها, цара и талхадо, عن معناها الصحيح, цуьнан нийса долчу маьӀнанах. أما أهل الحق, амма бакъонна тӀехь болчу нахах дерг вай дийцича, فإنهم يؤمنون بها, цара оцу мизан, мавазин бохучуьнга ийман дуьллу, على حقيقتها, ша ма-дарре. ويكلون كيفيتها, и муха ду бохуш дерг цара, إلى الله, АллахӀе дуьллу, جل وعلا. Нийсонна тӀехь болчара, فإنهم يؤمنون بها على حقيقتها, терза бохучуьнга, цигахь дуьйцуш дерг терза ду олий, ма-дарра ийман дуьллу цара. ويكلون كيفيتها إلى الله جل وعلا. Амма и муха ду, цуьнан сурт муха ду, оцу терзан куц муха ду бохуш дерг, иза цара АллахӀе дуьллий Ӏаддуьту. Оцу тӀе ца гӀерта уьш, хӀунда аьлча иза билгалдина дац нусусашкахь, Къуръан чуьра, суннат чуьра. Оцу тӀехь дарс ерзор ю вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.